telespetadores. Hamutuk fali ho ha'u Sabina Sansa iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Atu informa ba ita-boot sira katak Prezidente Repúblika ho ninia delegasaun to'o hikas Timor-Leste iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Hafoin hala'o vizita traballu ba iha Abu Dhabi, i aleinde ne'e Prezidente Repúblika mós partisipa inaugurasaun aviaun Aero Dili iha Singapura, no mós hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru iha nasaun Laos nian. Tanba ne'e telespetadores, ohin loron tolu, fulan Marsu tinan 2024, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho ninia delegasaun to'o hikas Timor-Leste iha tuku 6 liu minutu 8. Tanba ne'e telespetadores, atu hatene di'ak liután objetivu husi vizita Prezidente Repúblika ba iha nasaun Abu Dhabi, no mós partisipa inaugurasaun aviaun Aero Dili iha Singapura, no hala'o enkontru mós ho Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru iha nasaun Laos ninian. Ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk konferénsia imprensa ne'ebé mak sei fó sai husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha salaun VIP Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Ha'u-nia misaun, no ho ha'u-nia delegasaun ne'ebé bá, maka hamriik iha nia kotuk ne'e, bá reuniaun iha Abu Dhabi, adezaun Timor nian ba WTO, Organização Mundial do Comércio, ne'ebé ha'u simu konvite husi Diretora Jerál WTO, i depois liu ba vizita Estadu bilaterál ho República Popular de Laos. Primeira vez maka ha'u bá, tinan lubuk iha nia laran. I bá tanba konvite husi Xefe de Estadu Laos nian, nu'udar prezidente ba ASEAN 2024. Ha'u la ko'alia barak kona-ba rezultadu, tanba sai tiha ona iha mídia lubuk ida iha Abu Dhabi, rezultadu, impaktu pozitivu internasionalmente ba Timor-Leste. Primeira vez iha istória WTO nian ke prosesu adezaun tama WTO lalais, tinan 7. Baibain tinan 10, 15 anos, 20 anos, mak konsege tama. Timor nian tama iha prosesu tinan 7 nia laran de'it. I iha República Popular do Laos haree mós kestoens bilaterais, relasaun bilaterál ne'ebé uluk kedas di'ak, ha'u nu'udar Ministru Estranjeirus bá iha ne'ebá. I Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Estranjeirus Laos nian mai iha ne'e, tempu ha'u Ministru Estranjeirus. I buat sira seluk governu mak sei haree, tanba buat ne'ebé kompeténsia governu nian para halo follow up, halo seguimentu ba kooperasaun bilaterál ho Laos i nu'udar prezidente ASEAN, haree saida tan maka tenke halo para implementa roadmap tinan ida nia laran 2025, se ita hanoin hakarak tama duni ASEAN iha 2025. Buat barak seidauk halo, liuliu área infraestruturas, aeroportu internasionál Dili, hotéis, sentru konvensaun, aleinde tratadus ne'ebé WTO nian, i tratadu ne'ebé ASEAN nian, i ita-nia leis ne'ebé kona-ba komérsiu, kona-ba investimentu, tenke tuir tratadu. Ne'e tratadu mak boot liu lei nasionál. Kuandu ita asina tratadu ida, se lei nasionál ruma la tuir prinsípius, kláuzulas, artigus tratadu nian, ita-nia lei mak tenke muda, la'ós tratadu mak atu muda fali. Buat sira-ne'e governu maka sei haree, ho rapidez ka lae. Mak ne'e. Prontu, simu perguntas. Sempre iha tratadu hotu-hotu, WTO nian ka tratadu hotu-hotu ne'ebé halo negosiasaun, sempre governu ne'ebé interesadu, neste kazu ita, haree kondisoens ne'ebé maka Timor prontu atu simu i implementa, saida maka bele fó tinan ruma liután, hanesan tinan ida, tinan lima, tinan 10 tan, em que Timor bele implementa. Kuandu ita halo adezaun ba kualkér situasaun, Estadu soberanu iha direitu para ezije, aprezenta nia preokupasaun i nia pedidu hanesan parte balun, artigus balun, ne'ebé Timor seidauk iha kapasidade atu implementa, bele, sira hanesan bele hein tinan lima. Para, por ezemplu, proteje ita-nia produtu nasionál ruma karik, para labele adezaun ba tratadu hanesan komérsiu livre, em vez de ajuda ekonomia nasionál, bele oho fali ekonomia nasionál. Ne'e normál iha negosiasaun internasionál sira hotu-hotu. Ba WTO nian. Vantajen mak ne'e, mezmu rai boot sira, hanesan Xina, Amérika, Europa, sira hotu-hotu tama WTO, Organizasaun Mundiál de Komérsiu. Tanba para iha konkorrénsia livre i justu, ekilibradu iha ekonomia mundiál, tenke iha regras. Regras ne'ebé boot sira tuir i ki'ik sira tuir. Se la iha karik organizasaun ida hanesan WTO, Organizasaun Mundiál do Komérsiu, ne'e ida-idak halo konforme nia hakarak. Boot sira depois konflitu oioin, i dala ruma bá to'o funu. Segunda Gerra Mundiál mosu mós nune'e. I kuantu mais rai ki'ik sira la iha Organizasaun Mundiál do Komérsiu ou la iha Nasoins Unidas, rai ki'ik hanesan Timor la iha posibilidade. Se direitu internasionál la iha, lei internasionál kona-ba hanesan International Law of the Sea, lei internasionál tasi nian, UNCLOS, oinsá Timor bele hetan nia fronteira marítima median line. Tantu buat sira-ne'e hotu maka garante orden ruma iha mundu. Entaun, ita hotu-hotu tama. Se lakohi tama, ba razaun ruma, konforme governu bele deside, ou lakohi tama. Bom, lakohi tama, depois hetan mós konsekuénsias. Ha'u seidauk rona rai ida iha mundu ke lakohi tama ba WTO ou balun seidauk tama, tanba la iha kapasidade. I mas ne'e uitoan de'it maka seidauk tama. Ha'u la hatene se partisipa ka lae, tanba foin mak to'o, ha'u sei haree lai ha'u-nia ajenda. I sei bá halo lai check-up durante viajen sira-ne'e, tantu ha'u halo check-up iha ne'e iha Dili, ha'u la halo iha liur. I depois mak ha'u haree se aban prontu ka lae atu partisipa. Sin, ohin ha'u la hatene, foin mak to'o daudaun ne'e, portantu ha'u seidauk fó resposta partisipa. Aban ha'u haree ha'u-nia ajenda ba semana mai ne'e. Saida mak ha'u partisipa semana ida-ne'e, saida mak lae. Ha'u seidauk haree ajenda. Sua Exelénsia, daudaun ne'e, delegasaun sira ne'ebé foin ba Abu Dhabi ne'e sei polémika sosiedade ne'ebé sira balu dehan gastus osan barak de'it. Entaun, oinsá Sua Exelénsia haree kona-ba ne'e? Husu ba Señór Primeiru-Ministru, husu ba Vise-Primeiru-Ministru ba Ekonomia, maka deside governu, delegasaun governu nian. Prezidente deside de'it, prezidente nia delegasaun. Sua Exelénsia, aproveita tempu ida-ne'e atu dehan de'it, ajuda hela fó mensajen ba jornál Diário Nasionál ne'ebé mak sei iha rotina ba dala 12. Ha'u hatete de'it mak ne'e, Prezidente da Repúblika, hanesan governu, hanesan Tribunál Rekursu, Parlamentu, órgaun soberanu, kuandu governu ka prezidente, Parlamentu, Tribunál Rekursu simu konvite ruma, órgaun ne'e maka deside, primeiru se bá ka lae, segundu se bá, sé maka bele integra delegasaun ne'e. Ha'u hili de'it mak ne'e baibain, na'in lima, na'in neen, dala ruma na'in haat de'it maka akompaña ha'u, i iha kontrolu rigorozu. Billete sosa saida, billete saida mak sosa, otél saida, buat sira-ne'e hotu. Barak la'ós governu mak selu, la'ós prezidente mak selu, Nasoins Unidas mak selu billete, ou rai ne'ebé konvida sira mak selu otél kompletu. Sua Exelénsia. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.